Pintu ditutup kembali, hati-hati pintu ditutup kembali. Kami mengimbau kepada para pelanggan yang membawa putra dan putri untuk selalu mengawasi dan memperhatikan saat perjalanan komuter lain demi keselamatan dan lulukan putra dan putri Anda ketika naik dan turun kereta. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Dan berikutnya stasiun Polri. Alat riset melangkah perhatikan celah peron dengan kereta, utamakan selalu keselamatan diri Anda. Keselamatan Anda adalah prioritas kami, stasiun Polri. Hati-hati pintu dibuka, attention, door will be open.